Seuteulah Nabi Isa geupoh dajeue, óh lheueh nyan Nabi Isa beserta Imam Mahdi dan beserta sahabat yang ada pada waktu itu, nyoe óh watée ka mata uroe ineuk teubiet rot barat, nyan ka detik-detik terakhir dunia ini akan dihancurkan. Lheueh treun dajeue, trok dajeue bak Masjid Palestina, suboh 15 minét sigohlom trok dajeue geutreun Nabi Isa, geujak intat lé Jibril. 15 minét trok Nabi Isa, 15 minét sigohlom trok dajeue, trok Nabi Isa. Begitu trok Nabi Isa di kamat suboh, nyang dong imum inan dalam Masjid Aqsa bak watée nyan. Bak watée nyan pajan, keu ukeue nyoe. Nyang dong imum limong boh watée. Nyan dajeue ka wét-wét nalon nyoe, man keudeh gohlom trok. Allah Taala geupeutreun Nabi Isa bertepatan bak beungoh trok dajeue keunan. Lheueh wét keunoe wét keudeh, ka abéh iputa donya nyoe, keuneuk lheueh ijak bak Masjid Aqsa. Karena Masjidil Haram hana lewat, Masjid Madinah hana lewat, beudôh dajeue. Meunan nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, sehingga neubukukan lé para alim ulama melalui cerita daripada para sahabat, dajeue berpindah, dia itu ingin menguasai Masjidil Aqsa. Trok dajeue keunan, ban lheueh seumayang. Ban lheueh seumayang suboh. Watée trok Nabi Isa ineuk kamat. Na ureuëng lam seumeujid, geukheun tuléh lam kitab. Karena ureuëng nyoe geukalon jamé, tari that Nabi Isa. Nyan ôk geumantong basah lagée hi ban lheueh manoe beungoh. Dengan wajah yang bercahaya, tamu yang belum terlihat sebelum-sebelumnya. "Ya akhi, tafaddal alal imamah." Na ureuëng kheun, "Wahai saudara kami, silahkan menjadi imam pada pagi ini." Geujaweueb lé Nabi Isa, "Imamuka, imamuna, imamuka wa imamuna man fi amamaka." Imum lôn ngon imum droeneuh, uroe nyoe nyang dong ikeue jih. Ka keuh dong jih Imam Mahdi. Lheueh seumayang suboh, ka seuleusai seumayang suboh, na ureuëng thok-thok pintoe i luwa masjid. Su ureuëng thok-thok pintoe. Masjid Aqsa tak ngon uroe nyoe meupintoe jih. Teutôp pintoe nyan. Dan hingga geutreun Nabi Isa nyang sabe seumeujid nyan. Memang ka lagée nyan. Óh watée thok-thok pintoe nyan, ureuëng seumeujid peunoh. Ureuëng i likot geubuka pintoe, ban geubuka pintoe, ban geukalon. Makhluk yang paling ditakuti, yang mereka sangat menakutinya, kita sendiri. Tanyoe tapeugah-peugah, ya teuh keupada makhluk nyan, Dajjal. Tiba-tiba berdiri di depan masjid, bak pintoe. Paih geubuka pintoe, ban geukalon dajeue, pat geuteupeue dajeue, memang lagée dalam cerita meunan keujadian. Beudôh ureuëng, geusurak ramé-ramé, dajeue ka trok. Geugrob ureuëng u luwa seumeujid teulheueh di jeuneula. Nyang tinggai ureuëng dalam masjid geupeugah 9 droe, na nyang peugah 12 droe. Beudôh Nabi Isa neujak ukeue. Nyan keuh tugaih Nabi Isa phon. Ureuëng laén seutôt Nabi Isa. Óh watée trok Nabi Isa keunan, keunan bak pintoe masjid, ka trok u luwa. Dajeue ineuk tamong, gobnyan keuneuk teubiet. Bak ikalon na ureuëng neuk teubiet nyang hana plueng, iya trép dajeue lhée boh langkah. Langsong peurtanyaan, nyoe bék salah, nyoe bék silap-silap deungoe, bék enteuk teuka kupeugah ceurita nyoe ka tuwoe kota bunoe, hana tuwoe kulom. Ha, nyoe bék lalée neuh. Óh watée Nabi Isa ka neudong ikeue dajeue nan deupon nyan. Ka tusalli? Ka lheueh ka seumayang? Nam phon? Peurtanyaan Nabi Isa bak dajeue, "Ka tusalli? Adakah engkau telah salat? Ka lheueh ka seumayang?" Ijaweueb lé dajeue, "Qad usalli." Ka lheueh. Nyan Nabi Isa geujak aju jih, jak trép aju-aju. Iteupeue nyan Nabi Isa, nyawöng jih bak ujong ôk. Teuhana ék lawan. Dajeue óh watée phon trok ikeunoe, itanyong bak Jibril, "Siapa yang dapat membunuhku?" Geujaweueb lé Jibril, "Isa ibni Maryam. Isalah yang akan membunuhmu." Sigohlom dajeue meurumpok ngon Nabi Isa, nyan jih aman ijak-jak. Dan hana ibayang jih, hana geupeugah lé Jibril, pat meurumpok jih ngon Nabi Isa. Nyang keujeuet nyang seulamat-seulamat bak dajeue, meunyoe teukeudi dajeue iteubiet tiba-tiba, nyang seulamat bak dajeue ureuëng hana tinggai-tinggai seumayang. Meunyoe geutanyoe ureuëng tinggai seumayang, si geutanyoe ureuëng ikot phon. Geutanyoe jak phon. Naudzubillah, peusoe-soe keudeh. Geutanyong lé Nabi Isa watée ipeugah ka lheueh kuseumayang, "Liman tusalli?" Kapeugah kah ka lheueh kaseumayang, "Liman tusalli?" Keu soe kaseumayang? Nyan barô jiteupeue lé Dajjal. Nyan kabit jiteupeue, nyoe Nabi Isa. Kareuna itanyong lé Dajjal bak Jibril, "Meunyoe memang Isa nyang tukang poh lôn, bagaimana aku bisa mengenal Isa?" Geutanyong lé Jibril, "Pakon mai kah peureulée keuneuk turi jih?" "Hai meunoe kujaga droe ku lah." Geukheun lé Jibril, "Isa, dialah orang pertama yang menanyakan padamu tentang salat lima waktu." Meunyoe ka trok ureuëng teumanyong kah ka lheueh kaseumayang, kah na kaseumayang, meunyoe ka itanyong masalah seumayang kah, nyan keuh nyan Isa. Man saboh donya iwét-wét, ka trok keunoe meulasah blang ijak. Hana soe tanyong ka lheueh seumayang. Meulasah dayah. Nyang meulasah dayah. Meulasah blang, meulasah dayah. Dong tuka-tuka lebih. Hong peue blang, peue dayah, hong dayah blang ju. Kareuna ikalon hana soe teumayang aman ijak. Watée geutanyong ka lheueh kaseumayang, ka ijaweueb, keu soe kaseumayang. Hana jiteupeue jaweueb lé. Inan lah beungéh Nabi Isa. "Ya la'in, qad la'anallahu alaika. Wahai para pengkhianat, wahai Dajjal terlaknat, kah laknat Allah. Liman tusalli, kapeugah ka lheueh kaseumayang, keu soe kaseumayang, wa anta tad'u linnasi ajmain. Engkau mendakwahkan bagi semua manusia, engkau adalah Tuhan yang menciptakan segala yang ada. Ya la'in, qad mata fi hadzal waqti. Kamu akan mati pada hari ini." Geucok peudeueng lé Nabi Isa geutak, nyan inan maté. Maté Dajjal di Palestina. Lheueh maté Dajjal, aman nanggroe siat. Na prang bacut sapat, nyang ka murtad peutobat balek. Nyang tem-tem tobat, nyang hana tobat geuprang keulai. Islam harus teudong sampai ujong dunia. Sampai mata uroe teubiet rot barat, Islam beuteudong. Ka. Tiba-tiba lheueh nyan, hana treb aman, iteubiet Juj Majuj. Kana tadeungoe tanyoe Juj Majuj. Bahkan na dalam lagu Aceh, Juj Majuj ikurek gunong ineuk tamong dalam donya. Memang beutôi Juj Majuj nyan. Na Juj Majuj, na. Toh bukti na, na geupeugah dalam Al-Quran Juj Majuj, na. Pat geupeugah? Lam Quran pih na. Bak pat geupeugah? Bak surat Al-Kahfi. Beurita dalam Al-Quran, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Sesungguhnya, Juj Ma'juj itu adalah makhluk yang luar biasa kuat. Dia akan menghancurkan segala peradaban yang ada dalam dunia. Yufsiduna fil ard. Peue tugaih Juj Majuj? Jih akan dipanco asoe donya. Karena brok akai, karena Juj Majuj ineuk panco donya, watée nyan keuh masa Raja Zulkarnain di ateueh izin Allah deungon cara nyang geupeurunoe lé Jibril, geucok Juj Majuj teungoh teungeut, geukurong dalam lungkiek gunong. Dubural hadid, geugleng beusoe. Treb-treb teungeut Juj Majuj. Nyan ibeudôh éh, barô ia mita amphon. Dum na le seumajôh. Le. Geukurong jih kan le seumajôh. Meunyoe ipajoh ôn kayée geutanyoe nyan, meunyoe keunong lidah Juj Majuj, keunong jaroe Juj Majuj bak kayée, nyan bak kayée nyan angoh ukeue-ukeue brok, meuracon jaroe jih. Ibeudôh Juj Majuj watée ka troe jak jieb ié lam krueng. Ka habéh ié krueng, tho. Nyan ban seu-uem. Geukheun treuk mufsiduna fil ard. Beudôh Juj Majuj, beudôh Juj Majuj, lheueh éh inan geukurong. Lheueh geukurong, hana jaga-jaga, tapi hana iteubiet. Pajan iteubiet? Singoh, óh watée ka trok Nabi Isa meunyoe geupeugah dalam Al-Quran, dia itu akan keluar setelah dia mengatakan, "Insya Allah besok pagi gunong nyoe ka tembus." Nyan ka lheueh teubiet lam donya, bak akhé donya singoh, ka na jih u luwa, ipajoh peue nyang na. Hana iteupeue pajoh lé, ijak pajoh binatang. Óh watée ka abéh binatang, ka ineuk pajoh ureuëng. Watée nyan keuh teurancam ureuëng nyang beriman. Peurintah Allah bak Nabi Isa meulalui Jibril, "Cok ureuëng mandum, wahai Isa, pakat ureuëng nyang beriman." Bawa mereka kepada tempat yang aman. Ho lôn mé keunoe. Ajak mereka ke Bukit Tursina. Geucok ureuëng mandum geupeuék ateueh Bukit Tursina. Pat Bukit Tursina nyan? Nyan keuh bukét nyang tanyoe deungoe, nyang teumpat geumunajah Nabi Musa baroe jih.